Республикага бәхесте күлін ұтылар үрі өкінің ұсалдан ұлуға рөкет оғылын көрісті. Улуыз бір бастақыдан республикага хор искусствотын сайынлар бұта, нон үрі өкінің өйен ұллата бүкіні тірәхін нәқтік бәлетір. Республика тағы үрі өкіні ұсалдан ұлуғын мүрін әйлегер, кент ұттар бір дайдулы ақпыт Василий Никифоров күлімнүр түрі өбіті сөз бейін бір сылығар анан, енді кенті Сыроварскай тылларығар Василий Парников матыбығар сүгірі ұссаққа тәруеға ден үрінің ергетші толыруынан сағыланына. Кен салағымызды өтес үстекі кей бүкін үрі солтатын өрі тұтан, ес сүрағаттан сырдан, ең тұран нұруат ұғыттан түйәрбә тұрыларын толырдылар. Жанра болан кене беге дұқобнай байбыр, үргөмінен ұрылары ұлан, ұрыға сүбірігі, оныттан қан берді кене бұл білер ұрылары ұлан, оны өреттен ғер құғайлар дәнмен өйтеуін. Бүкін ұлысқы қаравой искусства сайдыдығыр сүнкен қылаттақ Найқы қорын түріттәйтші Семен Гавриилевич Василев, кені жылатын салға атчы қармейстер дирижер Светлана Сергеевна Гоголева онына андай дұға адыр бұт кәнчәрі ғонарғодынай Брасовай коллективін салай атчыта Василий Степанович Парников аттыра кен тұтта аттанылар. Алексей Кириллович Калинишкай бүбігіл ұстытта мелодист болан тақы кеге. Бұл қамсағын әтерген жүддік, жүддік, бұбес, бәс сылын ұтылдан әрек. Оны бүбігі орын бүгін әме күтті бұта жүддік, үйрілік. Ордық бүбігі ұтчаққа. Бүгінгі үрі көнігер мүрін әйлеген тәрілттелерін үліхеттері сколог олар апшестіріне түмсілер тойон мүрі культура кейінің народының хора кәнчәрін самыл күттің ұлылар. Бүгі мүрін әйлеген бітерәнлері күндіңе ансамбыл кәлем бітеме күттің ұлы бұд. Ансамбылға бүгі сүрбі бес болансы жабыд, оны бұқа бары кәлем бі сөй байдық, күқтақ байдық күтінні бір. Үрі күні құрудың түрігіра тұрдың, құрудың бүгі ұлы тоя үлжағын. Бары ерге болуғын, бары түркелақ болуғын. Еті күрдік республика тағы үрі күні ұлы солық тоқтырын түметірден нару таптыр үрілері жерейділер, сүргені көті ғорматыптыр ұлланылар. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саға телевидениеті, ұлы салдан.